El gallo, simple y sencillamente lo que hacemos los galleros es magnificar su naturaleza, porque el gallo, como han de saber, bueno, todos los galleros, los que les gusta el gallo y los que no sepan, el gallo ha sido dotado por parte de la naturaleza de un arma muy poderosa que es su espolón. Es un huesito que tienen en las patas, que si no es cortado cuando el animal tiene alrededor de 1 año o 18 meses, ya se darán cuenta de lo que estoy hablando. Filosísimo y mortal. ¿Para qué lo requiere? Para defender su territorio, sus gallinas, para defender su terreno, cual pueblo ante una invasión. Así es el gallo.